যতনো video kotalo lamsogo bayep song tini ni video ongkha BA NEP 6 semester ni minor paper 6 hinke phaidising oro nailenai syllabus o tamo tong जों अबनो ओ video ni bisingtwi स्राय ke nailenai tamo porina nangnai अबनो जों oro nailenai phaidi hingke जों main topic ni bwkhak thanglai no जों puilao naikha hingke saimano paper ni mung wngkha abo literature in translation hingke oro no chung buji mankha kokrubai swlaijakmani mane translate khlaijakmani hingke obono twi no o minor o swrwngwi tongnai tabuk present 6 semester o borok ni bagwi obo ongnai hingke phaidi chwng puila unit bwkhak thanglaihnai puila unit o tamo tong nokari ni kothoma translate khainai wngkha eba kok swlainai wngkha sabo hingke Shemlal Deborma oboni yagulo unit 2 o tongphio Komla Kantoni Doptor translate khainai wngkha Nogendra Chandra Deborma obahaino unit 3 o tongphio Kothoma translation of Kahini by Rabindranath Tagore in Kokborok translate khainai wngkha Nandakumar Deborma obahaino unit 4 o tongphio Mahashweta Dibini Ethua Mundani Chobani Kok translate khainai wngkha Chandrakanta Morasing hingke chwng unit kaibrui no translate khaijak kokrubai mankha hingke o kokrubai rok no norok bo bijabo manthoknai hingke obono tolao suggest reading hinui suijak tongo norok no obo kisa explain khai rwano phaidi hingke oro puila chwng 1 hinui suijak Deborma Nogendra Chandra 1992 Komlakantoni Doptor Agartala hinui suijak oro no obo manui mannai hingke norokni amjokmungo amtui khai phano question faimano Komlakantoni Doptor translate khainai sabo hinkhe kokborogo translate khainai sabo hinkhe Nogendra Chandra Deborma tebo bisio hinkhe 1992 hinui noro kifilmung marinai obahaino phaidi hingke chwng tei kaisa no nailaiphioano Deborma Nandakumar 2015 Kothoma translate of Kahini by Rabindranath Tagore in Kokborok Agartala Aksar publication o obo mannai obo translate khainai wngkha Nandakumar Deborma tamoni translate khaika hingke Rabindranath Tagore bai suijak kahini hinui kaisa obono kokrubai obono translate khaika Nandakumar Deborma obono kok swlaika Kothoma hinui mung riwi hingke obo bisio swlaiwi karijaka hingke 2015 no karijaka obahaino 3 number o tongphio Deborma Nandakumar 2023 Duti Prabandhu Agartala Kokborok Sahitya Sabha tesabo haino hai karifika obono 2023 o obo bomo hingke o je Rabindranath Tagore bai suijak kahini obahaino 4 number o tongo Deborma Shemlal eba Shemlal Deborma ni je suijak omo 2017 no Nakari Kothoma a collection of translate short stories obo wngkha Kothoma bwsa Agartala Aksar publication no obo manui mannai obahaino 5 number o tongphio Morasing Chandrakanto eba Chandrakanto Morasing 2010 Mahashweta Dibini Ethua Mundani Chobani Kok obo norok manui mannai Khumulung language win phalnogo obahaino chwng unit 1 ni simi unit 4 joratwi je kokrubai rwjakmani obono bo phalnogo mannai norok no swrai norok buji mankhana hinui kha khlaio tei bisibo ro no swrai suijak tongo bo bisio translate khai karijakha hingke kha khlai norok buji mankhana hinui tumung mungsasuk bujiya wngwi tongkha hingke comment khlai sana bagwi tapokdi tei o video no je norokni bayap kokborok minor o swrwngwi tongnai rok no pirwi eba bagwi rwna bagwi tapokdi jotono paithao hambai tei video no chajagwi tongkha khe like haina bagwi tapokdi haino hai tesa jotono hambai ma rifio video no payasa naiwi tongma bagwi norok no।